Poto pire kombeddi dong kiketo macalo lawi rwodi tye i kom gwok nyo pi tutunu inge lok mo i kom rwot eni. An angeyo matir ni meno rwodi i Acholi i kare macon onongo tye pyeradek wiye aboro ma Rwot olya me atyak en aye tye king me Acholi lalub kore en aye Rwot Awic me Payira Rwot Ogwok me pa Dibe onongo en tye lawi mony. Dong i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraryo wiye aryo, Ulia oneko dakone nya pa Awic nyinge Anek, ocobo ki pala. I kare ma dakone mine obino ka limone, ci ocako waco bot nyare ni meno, Nyara, tweri dong otiko, in omyero ikwal laco mo inyol kwede. Kare onongo Ulia tye cok ki kenyo.